nochi, bon nochi. Un bia mas, un inmenso plaser pa mi ta huntu ku bosnan awe den Pika Pika Talk Show un bia mas. Welkom, welkom, bosnan tur, mi ta masha kontentu di mira boso. Promé ku nos kuminsá, mi kier a pidi bosnan masha diskulpa pa awe tardi, pasobra eigenlijk nos tabata test ku un sistema nobo, anto ta p'esei nos a sali even on air live pa nos por mira kon esei ta bai. Anto mi ta spera awenochi ku tur kos bai bon ku e sistema nobo. Mi atrobe un bia mas mil diskulpa di parti di nos tékniko, pasobra ya nos tin ku tèst pa wak si en bèrdat nos por usa e sistema nobo awenochi. Manera boso tur sa, awenochi nos tin un tema ya masha kontroversial, un otro tema pika pika atrobe. Sigur, sigur. Anto, huntu ku nos awenochi nos tin señora Dina Veres, nos famoso Dina Veres, un señora ku nos tur, mi ta kere nos tur konosé awenochi huntu ku nos den Pika Pika. Anto, ya, nos ke papia un ku otro kos i e ke bin splika tambe sierto kos di parti di manera el a bisa den videoclip di kon a bisa ku esaki ta kura suku di kon e ta yuda un hende ku ta diabétiko. Mi ta masha nieuwsgierig pasobra ami ta un persona ku na mi bisa asina, mi kurpa ta di naturalesa. Awel, pa kura mi ta gusta kosnan natural, pasobra mi kurpa ta natural. Nada kímiko, òf di kon e un kímiko si ta kura en bes si ta esei ta perhudiká un otro kos. E ta zogenaamd yuda aki banda, pero e ta perhudiká e otro banda. Mi ta mira, mi tin ku paga masha tinu shonnan ku mi ta papia, pasobra Jenny Kraaienhof t'ei awenochi huntu ku nos, Sam Santa skucha. Anto, ja, e ta di e parti di enfermeria, no farmaséutiko, pero mi sa ku e tambe t'ei, mi ta mas, mi ta mas kouteloso kiko mi ta papia awenochi. Pero nogmaals, welkom bosnan tur, huntu ku nos den Pika Pika awe. Anto, mi ta mirando yen yen nòmber nobo bij deze, welkom. Anto shonnan, kòrda, share, deel, Pika Pika, pa asina nos tambe por krese. Pasobra un tiki programa na nos dushi idioma aki na Hulanda. Mi ta puntra mi mes si Dina t'ei kaba. Dina, bo t'ei? No, mi n' ta tende nada ainda, ku mena Dina no t'ei ainda. Dus aki na mi ke manda kumindamentu pa Renata Mari, Jenny Kraaienhof, Injo Mar Francisca, welkom, bon nochi. Anto Xavienka Ricardo, bon nochi, bon nochi. Ardelina Henriquez, Yenisa Marcelina, bosnan tur, bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Setni Victoria, Laura Bali. Esa, nan tur aki ta hendenan nobo. Russell Frida Eustacia. Hey, Gwendoline, mi amor, kon ta bai, kon ta bai. Anto, na mi wak yu Marta Morey Martes. Welkom. Hey, Gillian Nicia. Welkom, welkom. João Moreno. Un saludos, un saludos. Un saludos a pa bo. Margaret Lak, Lake. Bon nochi. Bon nochi, bosnan tur. Nos ta wardando riba Dina. Dina tin un poko problema ku su laptop. Mi no ta tendiendo nada di Dina. Ainda. Betty mi dushi. Betty mi dushi, nan ta punta tur bia pa bo. Tur bia, tur bia. Teo, Teo tambe t'ei. Teo, Teo Messi. Sigur, sigur. Men Teo, awe tin futbal. Awe tin futbal anto. Ey, Juni Bishop, bonochi. Bonochi bosnan tur, shownan. Corda, share. No lubida esey, pa asina nos por sigui crece cu ta un di e programanan aki na Papiamento. Segun mi ainda nada di Dina. Nos ta ketu bai ta wardando riba Dina. Ya, ki mi por bisa? Mi ta kere mi ta bai kuminsá hasi esaki pasobra na mi wak dia nuebe di mei shownan, nuebe di mei ta Moederdag. Pa tur esnan ku ta gusta bon kuné. Awel, ata un tremendo bon kuné aki. Un tremendo bon kuné. Ata kishonan. Un bon kuné deluxe online. 20 wega. 20 wega. Diferente premio, tur premio ta sèn. Sèn shonan. Bo mes sa. Ta un sèn ta welkom, semper bai. Anto, ya, kuminsamentu di mei pa Moederdag ta pa ta leuk pa bo pasa un dushi dia, anto den kompania, distraí bo mente, pasa great ku e diferente hende online. Dus pa bo pasa un dia masha ameno ku vooral esunnan ku ta gusta bon kuné, welkom, nota e fecha shownan, anto kòrda kumpra bo karchi via wakmi dot com. Shownan, tuma nota, un volle kaart, bo premio ta mil mil euro. Anto kòrda e bon kuné aki, unda ku bo ta, ki parti di mundu bo por dum'é. Anto si kos a pasa, sirkunstansia, bo a haña bishita òf whatever, bo no por sigui dum'é, no preokupá, pasobra su mañan tur tur e weganan, tur e premionan ta online. Kimen bo por kontrolá na plaka chikitu si bo a gana si òf nò. Dus, no rak den panik. Esaki ta un sistema nobo ku Wakmi dot com a bin kuné, ku ta hopi mas fásil anto e ta hopi mas agradabel. Dus, no te lesioná, nuebe di mei, ocho or, no, sorry, seis or, ora di Hulanda, 12 or, ora di Kòrsou. Bo a komprondé, shonnan? Un bia mas, seis or, ora di Hulanda, 12 or, ora di Kòrsou. Nos ta tin un ganadó kaba, ku esei tabata Raisa Francisco, anto keda pendiente pasobra nos ta bole bai rifa un mas. No awenochi, ma otro siman djadumingu. Ke men keda pendiente sigur sigur. Sí, shonnan. Sí, ah, Gwendolyn di, Teo, Teo ta do mei na e bon kuné pa mi. Oh, Teo, mi tabata sa ku bo ta gusta bon kuné. Sigur, sigur. Mi ta puntra mi mes nada, nada di Dina ainda? Mi n'ta tendiendo nada ainda. Jammer, jammer. Mi sa ku ta internet, bo mes sa e problema di internet ku flow, ku slow. Mi sa ta kiko por ta e problema. Laura Bali, bonochi, bonochi. Kiko bosnan mes ta kere? Kiko bosnan mes ta kere? Wit ta malu òf wit ta bon? Ami ta masha benieuwd kiko bosnan mes ta pensa. Mi ta pensa, mi ta puntra mi mes bosnan, bosnan awenochi ku t'ei huntu ku nos aki, kuantu di bosnan a yegi usa pitu? Kuantu di bosnan? Mi ta benieuwd. Ate. Bisa mi. Poppy Neumann, bonochi. Poppy di wit no ta malu. Ok Poppy, ki ora wit ta bira malu? Ki ora e ta malu pa un hende? Akinanan Johnny Bishop ta bisa wiet kan slecht zijn en goed voor medicatie is het goed. Oké. Oké. Ah, akinan Gwendolyn ta bisa no, ami no ta hum'é ni bebé. Gwendolyn ta bisa e kos ei mester keda leu leu for di mi bisendario. Leu leu. Sí, Shonan. Ainda nada, nada, nada di Dina ainda. Ok. Sí, Shonan, sí, Shonan. Ba wak, ba wak. Ja, Johnny Bishop ta bisa, want wiet kan zeer verslavend zijn. Ja. Mi sa kon, kon erg ento e hoeveelheid di wiet. Magali Curiel, Bonochi bonochi dushi. Kiko ta Rita su mes opinion? Awel bo sa mi ta bisa asina aki, mi sa ku wit ta un yerba e ta, un yerba e ta, pero ami nunka no a us'é, ami nunka no a us'el. Dus Mientras cu mi no mester di dje, tin hende ta bisa ya, nan ta us'ele pa trankilisa nan mes, pa tene nan trankil, of tin di nan ta bisa ya, e ta un sorto di di meditacion, keseinan. Ami, ami nunca mi no a us'ele, dus mi por bisa bo ki efecto e tin riba mi, Pasobra un ta un kos ku m'a hasi. E ta mesun kos ku bebe. Un ta un kos ku ya mi ta bebe tur dia, mi tin ku bebe. No, mi no mi no tin mi no tin esei. Ke men ya e ta p'esei ta p'esei mi tabata kere invitá Dina Veres pa e bin splika En cuanto chaiba, pitu, marihuana, manera nos tur conoce bou di e nomber ey, pa bin splica ke ta bon of e ta malu. Anto si e ta bon, con leu e ta bon? Anto ki ora e ta bira malu? Mi sa cu tur cos cu ta te ta malu, pero ki ora e ta bira te? Akinanan Poppy, Welkom Patricia, Arisa. Akinan Poppy Neuman ta bisa ora nan malus'é. Tin hende tin hende ku dòkter mes ta konsehá nan pa usa wit. Ami ta hunta kurpa ku wit oil, pone bou di mi lenga pa mi drumi. Wit ta trankilisá bo. Ok! Ok, esei atrobe ta un kos nobo pa mi pasobra ami no tabata sa esei. Mi no tabata sa esei. Dus ja, akinan Theo, Theo Pauline ta bisa ami no a us'é, pero di mas nada no ta bon. Korekto. Korekto. Malva Reina, bon nochi, mi amor. Yadira Beers, on on, bon bon. Bon nochi, Yadira. Akinan wiet is niet zo verslaafd als het harddrugs, want je moet het hebben en dat maakt je vergeetachtig. Esei m'a komprondé. Ik heb zelf 23 jaar gerookt. Oké, oké Johnny. M'a komprondé bo. M'a komprondé bo. Ja, Yadira ta bisa nan ta bisa ku e ta yuda asma pashènt ku ta bèrdat. Ja, esei ami ami no sa. Ami no sa ke men esei ta kosnan ku nos kier a puntra Dina awenochi, pero nada di Dina ainda. Nada di Dina. Mi sa ta kiko a pasa Dina. Ok. Poppy, Poppy, en berdad e ta tranquilisa bo cu bo ta bisa wel, bo ta drumi, bo ta drumi manera un baby. Carol Marquez, bonochi. Bonochi, bonochi. Ay no. Dina ta tardando sí. Eh, eh. Nos tin mei ora ta casi ta wardando riba riba Dina. Ja. Oké, nou, nou, Johnny Bishop ta bolbe bisa en je moet het dagelijks, dagelijk het geld ook voor moeten hebben. Ja. E ta bira meskos ku un sigaria, no? Bo mester tin sigaria. E ta bira meskos un sigaria. Ya, si bo ta humadó, anto e ta mes ta mesun kos. Ta tur dia bo mester òf ta kada dos dia òf ta kada tres dia bo mester tin sèn pa bo kumpra e sigaria. Sigur sigur. Sigur sigur. Poppy, Poppy ta pone bisa si tres druppel bou di bo lenga ta CB cannabis oil. Cannabis oil. Mi ta mira Dina mas o menos ta luchando pa drenta den beeld. Luchando pa drenta den beeld. Dina, Dina, bonochi. Bo ta Bonochi. Bonochi, bonochi. Bonochi, Rita. Bonochi, mi amor. Ay, yu, masha bon mes. Sí, okay. Sí. E geluid ta hopi duro, pero mi tei, mi tei. Mi tei. Ok, ok, ok. Ok. Mi ta bon asina sha? Anto mi kiko mi tin ku hasi? Sí, Dina ta ketu bai ta bezig ta preparando eh, pa drenta. Danki Dios um, e tei. Danki Dios e tei. Ivo Josefa Line. Joseph Line, sorry. Sí, ke men, um, ke men Poppy, si um, pa bo, bo experiencia, a mi puntra Poppy, pasobra pa bo experiencia, si bo pone tres druppel di cannabis oil boy bo lenga, bo ta drumi dushi dushi. Ke men pa un hende ku tin insomnio ku no por drumi bon, lo ta bon si e por usa esaki. Anto tres druppel boy bo lenga. Pretty Ellie today, welkom, bonochi, bonochi. Yadira ta bisa ki nannan gainan ta us'ele pa sinti nan den shelu ora ku nan mester di nos sa kaba pa hasi koi hòtjes. Dina, bo ta tende mi? Sí, mi ta tende bo bon, Rita. Completamente. Abo ta tende mi? Sí, mi ta tende bo perfectamente. Sí. Perfectamente. Laga nos, laga nos wak ku nos por uiteindelijk kuminsá. Rosemarie Ignacio, bonochi, bonochi. Laga nos kuminsá. Dina, mi ta kere ku, eso sí, Dina a bai verbeeld? Eso sí, ta kita pasa. E beeld a kita. Ja, Dina ta atrobe. Ay, Dios gracia. Dina, un dia mas, Sí. bonochi, bonochi. Dina, Sí. un tempo pasá, laga nos kuminsá mesora, mi ta kere ku nos siguidoresnan, un tempo mester masha splikashon ta ken ta Dina Veres, tur hende konosé Dina Veres. A lo largo tur e añosnan di trayekto di Dina su bon trabou, tur hende konosé Dina ku pa Kòrsou Dina ta indispensabel. Ta manera tur e e yerbanan, e matanan medisinal, wèl Dina tambe no ta e mata so, pero e e persona medisinal pa nos hendenan, nos dushi hendenan. Awor aki, graag gedaan, graag gedaan. Un bia mas, so welkom Dina, pasobra ta di dos bia ku Dina ta ei huntu ku nos. Bia pasá, bia pasá m'a mira un un videoclip di Dina ku Dina tabata splika ku sierto sierto remedinan bon por bisa mas ku nan ta kura. Ta kiko a pasa? Kiko a bai robes? Ta asina aki, Rita, ku tin diferente, bo ta skucha mi, Rita? Sí, mi ta skuchando. Tin diferente, ta pasa ta ku tin diferente reglanan, tin diferente reglanan ku Isabel algun aña pasá ku a pone e reglanan pa pa kalidat pero pa sierto momento tambe sòru pa tur hende haña lokual ku di bèrdat bo ta bo ta para p'e. Anto a bini reglanan internashonal Kaminda ku bo ta hasi distinshon entre di remedi i bo ta hasi distinshon entre di di yerba i suplementonan, dus yerba plus produktonan traha for di yerbanan. Pasobra mi no sa bo por a volg bisa wel añanan pasá ku na sierto momento tur kos tabata bin riba riba internet. Bo ta bo ta prei un yerba pa Tur loke ku bo ke, siendo ku no ta asina ku bo ke bende bo produkto, anto bo por bisa kiko bo ke. Un kos ku ta pasando awor aki na Kòrsou, bo por bisa kiko bo ke pa e yerba. Awor un hende ku bo bisa awor e yerba aki ta kura kanser, e ta den su problema, naturalmente e ta kore bai buska ei, siendo ku e yerba no a wòrdu e tèstnan ku tin ku hasi, meskos bo ta hasi remedi, no a wòrdu hasi. Ta p'esei a bin reglanan na sierto momento si bo ke pa un yerba bo por bo por claim e bisa e ta cura tantu cura tal cos bo tin cu haci e mesun tragedia cu ta haci cu remedi teste prome clinis despues riba bestia caba riba hende di modo cu bo bisa mi ta claim e yerba aki ke ta cura ta p'esei na e momentonan aki bo tin henter un raad ku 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 reglanan kaminda nos ta papia over di yuda, e ta bevorder, e ta bon. Por ehempel, mi por bisa hoofdpijnkruiden, bo ta bisa hoofdkruiden. Bo por bisa e ta kura preshon, bo ta bisa e ta yuda e preshon. Bo por bisa por ehempel e ta e ta kura diabetiko, bo ta bisa e ta yuda baha bo bloedsuikerspiegel. I mi mester konosé e tèrmennan ku ta ku ta ku bo por usa pa bo por dirigí na na kruidennan. Si nos kue henter e salubridat, bo ta haña e parti di konvenshonele geneeskunde ku ta papia di tur e partinan di remedi, bo ta haña eigenlijk e tradishonele geneeskunde ku ta nos konosementunan di pueblo, medisina di pueblo. Medisina di pueblo bo bisa semper tabata te. Na sierto momento ora a bini onderzoeknan ku nan por a saka aktive stoffennan for di un remedi di pueblo, nan a bai traha e produktonan aki synthetisch, anto wetenschap a haña un un karera masha haltu mes, bo por bisa pasa riba nos sistemanan di di yerbanan, anto nan a bin tur e reglanan. Anto anto esei ta pasando awor akinan ku E reglanan ku tei ku internashonalmente bo tin ku kumpli kuné pa na sierto momento evitá ku un hende por bisa kiko ke over di un yerba si e no wòrdu onderzocht. Esei ta e punto ku ta ku ta pasando na e momento aki. Ok, ok. Dina, mi tin, mi tin akinanan un, un pregunta di Diana Sperwer. Bonochi, un pregunta señora Dina. Ta traha cannabis olie di diesinku of 20%? Ok. Ok. Ta hopi bien nos tin ku wak e terminologia ku ku ta bon pa nos sa e diferensha entre hennep, e diferensha entre medicinale cannabis, e diferensha entre cannabis ku ta un cannabis ku nos ta usa pa nos por bisa wel bira high etcetera etcetera. Hennep i cannabis Ta tin 10,000 di bisa bel konosí kaba. Nan ta nan a wòrdu konosí konosé dor di di China. Bisa riba graftombenan di China bo a haña hennep, bo ta haña cannabis pasobra nan tabata usa esakinan kaba. Te na aña 1937 nei tia bo tabata haña ku no tabata wòrdu usá komo remedi na Hulanda, na Merka. Na 1937 bo ta haña e kos aki ta bai kambia, anto nan ta bai taha, dus nan ta bai, bo ta haña un ferbòt riba hennep, anto bo ta bai haña un ferbòt tambe riba e cannabis ku na sierto momento nan ta kambi'é den e nòmber marihuana. Marihuana tabata Dosenanan ku tabata drenta ku ku marihuana aden nan a kue e nòmber di marihuana hasié un nòmber un nòmber konhunto. E ta un desishon polítiko pasobra le la stroba e cannabis òf e boba trahamentu di di bisa pa zeta bini aden. Ke men historia bastante largo, pero pa mi bin bek bek riba e parti di hennep, hennep ta esun ku nos ta traha e CBD olie kuné. Pasobra e ta traha ora di un variashon di e ta. Anto e no tin e THC aden òf ta permití solamente 0.3% di THC. THC ta e tetrahydrocannabinol ku ta hasi e persona high. Ku bo ta hañ'é den e cannabis savita, den e den e cannabis. Den e cannabis sí bo ta haña e tetrahydrocannabidiol, pero den e CBD olie, ku ta un variashon ku nos ta bisa e hennep, e Esei ku nan ta sak'é for di e flornan i e blachi, esei ta e CBD olie ku nos ta tuma ku ta legal bou di nos lenga i nos por bisa bo por tin tin bisa wel 1%, un 1% ku 75, bisa 2%, 10%, 15%. Ami no por traha CBD olie, e no ta permití pa mi traha CBD olie, e ta permití solamente pa mi por import'é. Na aña 2016 mi a pidi inspecteur di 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 salubridat aki na Kòrsou pa mi por a importá. Kiko a pasa? E e e cannabis savita tabata wòrdu konsiderá komo un remedi. E ora mi mester a bira groothandel den remedi pa mi por a importá e CBD olie i bendé na botika. Na e momento aki na Kòrsou, CBD olie ta un supplement, ke men bo por import'é. anto bo por bisa distribuí, bo por bende, pero tin ainda e lei pa bo mes por planta e hennep òf bo mes por planta e medicinale cannabis, no tin ainda ku bo sabel bo por bai traha kuné. I te hasta ora e medicinale cannabis bira legal aki na Kòrsou, e no ta bai wòrdu admití pa ken ku ta por plant'é den nan kurá. Tin lugá spesialmente poné pa einan bou di vigilansha, bo por vigilá henter e proseso di kon bo ta traha e medicinale cannabis pa bo eksportá. Esei ta e ideanan. Oh, ke men Dina, di loke mi ta komprendé di Dina, ku cannabis olie no ta legal na Kòrsou. Eigenlijk pitu tampoko, toch? Of wel? No, pitu no. Pitu no. Pasobra tin mesun pala, tin mesun marihuana ku bo ta bisa e cannabis. Solamente bo ta partié den medicinale cannabis i e cannabis ku bisa wel ku ta joyful, ku bo por usa pa bo por haña bo haña bo high forma. Ok, awo, pero ami, nan a informá mi awe, dor ku nan a mira Dina su promo, nan a informá mi bisa ku promé instante gobièrnu a kue e vergunning ku a wòrdu pidí pa legalisá cannabis asina legal na Kòrsou, hink'é den un lachi, den un doofpot, un doofpot. Awo, despues awo, nan a duna e permit na Goisco, pero mi ta haña e verhaal ei, mi sa, mi no ta konfi'é. Anto, mi no por kere ku nan a kue duna Goisco e vergunning, anto ta Goisco so tin e permit di bende cannabis olie. No, Abo por no, no, splika mi no. algu mas over esei? Si. Henter e, dus el a wòrdu habrí pa tur hende ku ke un pida tereno pa nan por planta medicinale cannabis, kòrda bon, medicinale cannabis, tur hende por a schrijf in pa nan por haña un pida tereno pa nan por bai traha esei, pa nan por planta esei. Te hasta ta asina ku nan, ku hendenan ku no ta tin sèn pa nan investeer, a wòrdu traha un bisa wel un forma ku nan por bini huntu, anto den manera un vereniging, nan por eigenlijk haña un yudansa finansiero pa nan tambe por planta e cannabis. Loke a pasa na de laatste, ora ku e wet aki mester a pasa pa bai kuminsá ku e bewerking nan kuminsá pa realmente bai traha esaki, el a wòrdu wantá, eigenlijk no a stem inderdaad pa e trabou por a sigui. Esei ta loke a pasa. Awor ke men Anto, un persona ku por konta henter e historia ku hopi hopi bon ta Alvin Daal, ku eigenlijk a sòru pa henter proseso di medicinale cannabis aki bai kana. Ok, anto ku ainda e kaminda no kaba. No, ainda e kaminda no kaba, pasobra e gobièrnu na sierto momento bisa pen a sali fo'i di ku tabata esun ku tabata motivá pa esaki kana, a sali fo'i gobièrnu, anto e kos a bai, e kos a keda para. Ok. Ke men ora ei, Dina tampoko no tin e permit pa bende ni pa plant'é. No, no, hende no tin permit asina pa mi por bende, pa mi por plant'é den kurá, anto por bend'é. Di kon, pasobra bo mester wak e diferensia hopi bon ku e bisa wel e cannabis no ku nos ta usa eigenlijk pa nos huma òf pa nos damp, pa nos bira high, esei sí no ta permití na Kòrsou pa bo por hasi esei. E ta bai solamente pa e medicinale cannabis. Planta marihuana ku tin THC aden, tetrahydrocannabidiol, no ta permití. Ok. Aki nan mi ta un pregunta di Ye Tomasa. Dushi, bon nochi, bon nochi. E ta bisa bonochi por puntra Dina ki dia RLA ta apliká p'e vergunning si ta Susi tabata minister di Salubridad? Sí. Puntra ki dia lo mi ta kere awor aki nan ku gobièrnu lo bai sinta di nobo, gobièrnu ku lo bini, mi ta pensa ku esei lo bin aan de orde trobe, anto mi ta kere esun ku tin salubridat den den su pakete lo nos tin ku wak ku ta un ku lo bai traha riba dje pasobra esei ta un un progreso pa e pais ku nos por eksportá esaki pasobra hopi pais ta zet tekort na e medisinale cannabis. Ok. Awor, Dina, un, un pregunta, no? E achtergrond ku Dina tin di e, e parti di marihuana, pitu, wiet, cheibe, loke nan ke yam'ele, Anto ke parti di cannabis olie, e e kennis, tur e kennis ku Dina tin, di unda Dina tin e kennis aki? Ok, m'a kuminsá hari, paso bèrdat un ta hopi be un hende ta puntra bo pa e achtergrond i mi ta bai konta bo e achtergrond aki ku bo por komprondé dikon mi atenshon pa kabes, marihuana, etc. Ta hopi intensivo. Na 1987 mi tabata na California School of Herbal, anto einan nos tabata haña hopi informashon di yerbanan medisinal. Un dje yerbanan ku a bini dilanti tabata e di nan ta bisa marihuana, nos tabata papia di cannabis, papia marihuana, anto ku konvoi grandi nos a bai pa nos mira kaminda Nan tabata planta marihuana, pero kòrda bon, e tempu ei e no tabata legal, ke men e tabata skondí, nan ta plant'é, pero ora bo pasa bo ta sinti e holó di marihuana, bo sa e lugánan kaminda nan ta planta marihuana. Nos a bin skol bèk, anto un di e studiantenan a bisa, Pasobra nos skol, nos nos klas ta kuminsá fei seis ora i meinta, kuater ora ta stòp, anto despues kuater ora tin otro maestronan ta bin duna lès òf nos ta wak pelíkula. Anto un di e e studiantenan a bisa, Bo sa, mi por traha gubols, pero na skol tabata eigenlijk verboden pa nos por usa marihuana. Mi por traha gubols. Gubols ta un ta un bala di di chukulati, pero e tin amandel den dje, e tin karamèlè den dje, pero e tin marihuana den dje. Ami ku semper nos a tende marihuana hopi negativo, anto e dia ei mi no a bai atardi, lo el a parti gubols pa tur hende ku ta tei. Anto e volgende dag ora mi a bai skol, el a bisa mi, mi a warda dos gubols pa bo. Just a little bit and you will be in the moon. Wel, mi a purba un tiki, e kos tabata asina dushi, anto den mi inosensia, mi ta pensa ku nan, m'a kome tur e dos gubolsnan, Rita. M'a kome e dos gubolsnan, ora nos ta bai kas atardi, mi ta sinti mi hopi bon, anto nos tabata biba studentenan den un apartement, nos tabata sinku einan. Anto e muchanan yong, ta ta muchanan basta yong, nan si a usa pitu ku eseinan. Dus nos ta sinta na mesa ta papia ku nan, osea di repente m'a mira e muraya a bai chuu chuu bin bek, chuu chuu bin bek. I men e kos ei a kuminsá traha ku mi, anto Rita, ocho ora largu mi a pasa den un trans ku nunka mas mi no ta lubidá. Mi kurason a kuminsá bati di mi kabes te mi pia bien ariba ku bo no por konta dje snelheid ku e ta pasa einan. Un, m'a bira un hòmber bieu, m'a bira yen kos tras di otro te ku e studiantenan mester a yama e e direktor di skol, anto el a bisa, Bosan tin un badkuip, buska lavendel, yene ku awa, hinka dina den e badkuip. Rita la mi sabi di ma bira masha sexy mes. Ay ay ay, bo ta tin. Dina, ke me bo ta bo ta paña den bad. Mi no ke drenta ku paña, mi ke drenta bo sa kon, ma neu ta den un badkuip. Dus eigenlijk mi ta kere, pero mi ta tin, laga mi bisa, mi ta tin hopi bon yudansa na pusha mi den e badkuip di modo ku mi por a kom tot rust. Su mañan nan kier a kita e leerling ei for di skol. Anto ami Mi a bisa si Eso nan kite mi sí. ta bai Kòrsou bèk. Pasobra mes tabata mi mes verantwoordelijkheid pa mi informatie. Pero Rita, e kos ei a hasi mi mira ki potensia un yerba por tin. Anto esei a pone ku tur informashon despues di esei ei, pasobra mi a mira komo komo laat mi bisa kiko por hasi ku hende, kon e por kambia un hende, pero na sierto momento lesando tambe i mi a yega pa mi traha algun remedi na California mes ku e tinctuur di e blachinan di di marihuana. Esei ta mi achtergrond, anto mi no sinti nunca mas un deseo pa mi purba e marihuana, pero mi ta kere maña esei como un yerba por haci cu hende. Esei ta e historia tras di, anto mi ta duna bo awor aki of e oyentenan, e miradoresnan di bo programa, nos ta papiando hopi franco pa bosan por comprende dicon mi mi anhelo i mi bisa mi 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 fight pa esaki por a bira un realidat na Kòrsou, prinsipalmente ku e CBD olie. E CBD olie tin e cannabidiol aden. E cannabidiol ta un aktieve stof den e mata ku ta hopi bon pa nos salú. Anto kiko ta pasa ora nos pone e druppel bei e lenga, bei nos lenga? Nos den nos kurpa tin un endocannabinoide stof ku ta un stof meskos ku tin den e cannabidiol di e mata. Anto nos sèlnan ta rekonosé esaki. Anto di bai sinta riba e sèlnan kaminda nos tin mester. Men ta p'esei e ta wòrdu e ta yuda pa hopi kos, pasobra si na sierto momento bo tin falta di e cannabidiol na bo na kaminda den sèlnan pa bo drumi, einan e ta bai sinta. Bo tin problema di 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 múskulo, artritis, einan e ta bai sinta. Ke men esei ta e parti di e CBD olie ku mi a lucha p'e. So lucha mi mester a lucha un aña pa nan duna mi e permit, mi a lucha pa nos haña e cannabidiol, anto na cierto momento e lucha awor aki pa e medicinale cannabis ta un cos cu mi no a bay den dje pasobra e ta e ta bay tuma hopi tempo, mi tin un negoshi, mi tin yerba, ke men pa mi bay planta medicinale cannabis mi ta laga esey pa e generacion nobo, pero mi por duna hopi informacion over di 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 esei. Ok, Dina, mi ta masha masha kontentu ku Dina su splikashon ta awor aki mi ta bai bisa Dina dikon mi a hasi Dina e pregunta aki. Pasobra awe tardi mi a haña un persona No ta relevante pa mi bisa su nomber, pero el a bin bisa mi cu Dina no tin total verstand di cannabis. Dina ta un, pa mi bisa e palabra hipocrit, esey ta e palabra cu el a usa, cu unica, unico cos cu Dina ta haci ta pa gana sè. Anto ami, ami a bis'é, mi di kuné, Pero kon bo por sa kiko Dina ta bei papia? Anto e di ku mi, e tin 30 aña di estudio, anto no a mira Dina den klas. Anto ami tur hende ku mi ta gusta pa mi sa e bèrdat. Wak, pa kritiká, kibra, kibra un hende ta masha fásil, masha fásil mes. Anto ta p'esei ku mi bisa Dina e dikon di mi pregunta, ta p'esei mi a hasi Dina e pregunta aki, di unda Dina tin e kennis di e cannabis olie aki? Ke men m'a haña e kontesta fantástiko. Mi ta maginá mi ora ku nan a pone Dina den bad, spero ku nan a pone Dina komo Eva, ma si no komo un wet look. Ai, ai, ai. Sí, ke men, ja, esei, esei na te kosnan ku, bo sa, m'a haña mi kuné awe tardi, anto mi ta bisa, no, mi tin ku trese e kos aki dilanti. Mi tin ku tresele dilanti, pasobra e no ta fair, e no ta fair, bo kuminsá na bisa un kos, anto siendo bo no konosé e persona, kiko e ta bay papia awe nochi ni su achtergrond. Ke men, Dina su kontesta ta ta mas ku duidelijk. Un aplauso. Ok. Ok, Rita, bo sa den un mundu kaminda tin hopi negativismo pa Isabel marihuana. Na Kòrsou akinan maske hopi hende ta us'é ketu ketu, pero den boka di pueblo e tabata un kos tòg bastante negativo. Anteori bo no por bini ku un verhaal asina akinan. Bo ta hasi bo trabou, bo ta hasi trabou zoveel mogelijk profeshonal, pero abo sa bo achtergrond fe kua bo ta traha i lokual ku bo a mira i lokual ku bo ta bo ta lesa na sierto momento bo ta bo ta bo ta keda hasi e estudionan. Dia ku mi haña e pèrmit pa e CBD olie, mi kurá no tabata yen yen di hende ka drenta pa wak na unda mi tin e marihuananan plantá. Nan a kana djariba te abou tur kaminda, tur tipo di hende ku plèktu largu, ku no plèktu. Anto nos ta hari pasobra ta buska nan ta buska unda e marihuana ta. Ke men nunka mi no a planta marihuana pasobra mi ta gusta traha ku lei i ku regels. Si e ta si e ta prohibí den den mi den e pais, loke mi por hasi ta lucha pa e wòrdu atmití. Pero mi no ta bai kontra di regels. Anto ta p'esei m'a bai kuminsá ku e CBD olie pasobra mi tabata sa ku esei tabata esun mas mas simpel ku nos por a ku mi por a introdusí. M'a purba tambe introdusié na Aruba. Na sierto momento Aruba a bestel e e bòternan di CBD olie Un dia promé ku nan wòrdu eksportá pa Aruba i un dia promé ku nan wòrdu pagá, m'a haña un karta ku tòg nan a bai mira ku e CBD olie na Aruba no ta un un ku e cannabis òf e cannabis savita na Aruba no ta un remedi pero e ta un droga. Ke men e leinan di Aruba tabata kompletamente otro. Ke men mi mester a keda sin Tur e investering ku m'a hasi pa na bai Aruba, m'a keda kuné pasobra e mi no por a eksportá esei mas na Aruba. Ke men bo ta pasá den den kosnan di me ku bo mes no ta komprendé dikon, pero esei tabata ora ku mi kier a purba di manda e CBD olie na na Aruba tambe. Awor aki Aruba su pèrmit sí a pasa. Ruba sí ta mas leu ku nos, e pèrmit a pasa kaminda e e medisinale cannabis por wòrdu plantá pa eksportashon. Ok. Awor, ma Dina, ke men, e Dina tin e pèrmit pa bende e bende e cannabis olie, pero CBD kua olie. tipo? E CB olie, pero di kuantu por shento? Uno, dos por shento? Loke loke na promé lugá m'a hasi, m'a buska un bedrijf na Europa ku mi a studia su CBD olie, m'a studia diferente CBD olienan, anto m'a m'a haña un bedrijf ku ègentlik mi por a mi por a import'é bou di mi mes nòmber. Anto e ora ei m'a importá 2,75% bou di mi mes nòmber ku m'a kuminsá kuné. E tempu ei 2,75% ya kaba tabata pa e tempu ei, despues a bin 5%, despues a bin 10% i 11%. Loke mi no por a, mi por a pone tur e porshento na e bou di mi nòmber. Anteori mi ta importá, mi ta bende esun 2,75% bou di mi nòmber, Dina Veeris CBD olie, ante otronan mi ta bende 5%, mi tin 10% i mi tin 11% ku mi ta bende i tin be mi ta laga Mi ta bestel pa hendenan, por ehèmpel, ku tin hopi hopi doló ku no por lanta, mi ta bestel porsentahenan mas haltu, sea na Merka òf na Hulanda, pa mi por pa mi por kada hende mi por duna a base di e nesesidat ku e persona tin mester. Ok, pero awor Dina. Kiko, laga mi formulá e pregunta ku mas bon mes. Kiko ta e benefisionan usando e cannabis olie? Esei, esei, si. Si. E tin hopi, benefisio? Si, e tin hopi, CBD olie tin hopi benefisio dor di cannabidiol. Anto bo tin CBD 1, bo tin CBD A, bo tin diferente formanan di cannabidiol. Ora ku nan drenta e kurpa, nan ta sea tra rustgevend, nan ta pa doló, ta masha bon pa nan doló. Hende nan, por ehèmpel, ku tin hansha, por ehèmpel, hende hòmbernan ku nan zaadcellennan ta zwak, m'a dun'é pe. Dus ora hende bini serka mi, anto e bisa mi su problema, a base di e konosementu, mi ta bisa nan wel bo ta usa serka 2,75% òf ta 5% pa e lokual ku bo bin kuné e problema ku bo tin. Tin hasta nan, por ehèmpel, ku tin bloeddruk, ku nan bloed nan preshon ta haltu, hende nan ku tin problema ku suku, mi ta duna nan persentahe nan hopi abou pa nan por bebe. I Rita, tur dia ami ta bebe mi tuma mi CBD olie. Bo sa di kon? Pasobra mi tin, mi ta bai hasi otro siman 82 aña. Eso! Si, 82 aña mi ta hasi 20 di aprel, Rita. Anto mi ta para komo direktora di un negoshi ku shete persona. Nos a traha hopi duru pa nos por yega akinan, Rita. Anto mi ta manage mi negoshi tur dia. I mi sa e potensia di e CBD olie kon e ta yuda mi. Awor mes ku mi no para subi, m'a kòrda awe mi no tuma mi CBD olie, m'a kore bai dal mi druppelsnan, paso mi sa ku mi tin ku atendé Cuba, atendé ku Hulanda, atendé ku e programa aki na un manera Isabel korekto. Como debe ser, manera nos ta bisa. Como debe ser. Si. Sigur. Sigur. Pero awo, Dina, m'a kere ku nan ta bisa usando marihuana, usando CBD olie, ta net averechts qua potentie. E ta pone ku bo ta bira impotente. Pero akinan abo ta bisa mi no, al contrario, e ta yuda hasi e hòmbernan potente. Awo, ¿en qué quedamos? M'a papia di CBD olie. M'a papia di CBD olie. No a papia di recreatieve cannabis. Recreatieve cannabis ta bisa wel e lokual nos ta bisa pitu, chaitu, chaiba, weed, esei ta e recreatieve cannabis ku tin e tetrahidrocannabidiol di tur sorto di forma. So bo tin mas strain mes ku bo por buska. Laga nos bisa, si bo ke hasi un, ku bo ta skibi, no, bo ta buska un strain ku ta yuda bo pa bo mente por iluminá. Si bo ke sosiegu, bo tin bo strain, whatever, tin asina tantu strain konosí pa loke ta trata weed, pa loke ta trata e recreatieve cannabis, ku bo no bo ta pensa mes, pasobra hendenan ku ta planta esaki, ta planta esaki di forma ku hendenan por haña tur sorto di Isabel ervaringennan. Anto bo mes por buska ki ervaring bo por haña. Anto berdat, sierto di e recreatieve cannabis por hasi bo juist asina rustig, no, dat het niet gaat. Pero nos ta papia over di recreatieve cannabis i no di CBD olie. Ok. Diana Sperwer ta skibi ku e en kombinashon ku e THC ta kita doló króniko. Si. Awo kiko ta THC? Aha. Dus eigenlijk laga nos bisa bo tin e nòmbernan bisa latin di weed, marihuana, ta bo ta bisa ta e cannabis sativa, bo tin e cannabis sativa, bo tin e cannabis ruderalis en bo tin cannabis indica. For di nan a saka tur e formanan. Anto bo tin yori for di bisa cannabis sativa. Bo bisa bo tin e medicinale cannabis. E medicinale cannabis, ora bo plant'é, bo mes por sa kuantu CBD tin den dje i kuantu tetrahydrocannabidiol tin den dje. Bo ta bisa één staat tot één. Ke men pa bo traha e remedi ku bo ta bai traha pa sea un persona ku kanser òf un sea pa un persona ku un ku doló, en bèrdat e medicinale cannabis e e ta yuda tin be hopi ku dolónan fuerte ku por ta bo tin ku usa hopi CBD olie pa bo yega na djele, pero ora bo tin e medicinale cannabis principalmente pa dolónan hopi fuerte, pa principalmente hendenan ku ta den nan delaster temporada di kanser, e medicinale cannabis ta uno ku ta yuda masha hopi mes. Anto dor ku e ta un remedi i dor ku a wòrdu hasi onder a wòrdu onderzocht, einan sí bo por yega ku bo por claim, pasobra bo por bisa e ta kura, e por bo test a bisa e por e por yuda i kura hendenan. I mi sa di diferente kasonan ku hendenan ku nan a bisa ku no ta no ta bai skapa a usa e medisina cannabis ku eigenlijk nan a bin bei. Ok, ok. Awo aki na Magali Curiel ta puntra, Dina ta pensa ku CBD ta yuda pa hendenan ku Alzheimer? Sí. Sí, e ta yuda bo pa hendenan ku Alzheimer. Mi, pa hendenan ku Alzheimer mi ta hasi, mi ta hasi kombinashonnan. Mi ta duna CBD olie, pero mi ta laga e persona tambe usa zete koko. Zete koko ta un dje un dje zetanan ku ta hopi bon pa Alzheimer pasobra e ta yuda habri aki tras kaminda eigenlijk e zuurstof mester pasa bai na e kabes. Anto mi ta usa rozemarijn thee. E tres kosnan aki huntu mi ta yuda e hendenan ora ku nan tin Alzheimer. Pero awor e zete koko nan ta bebe of nan ta hunt'é na nan garganta patras? Bebe, bo ta bebe. Bo por usa e zete koko esun esun bo ta traha friu, no? Ku ta ku anto bo tin e zete koko di Kòrsou, ami ta usa tur dos. E zete koko kushiná mi ta usa ku nos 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 hendenan ta ta kushiná ántes paso nos tabata bebe e zete koko ki dia nos tabata chikitu. Ora mi mama traha zete koko nos tur mester tuma un telep. Mi mama tambe ta us'é ora el a pasa ku no por bai af, e tabata usa zete koko. E ta hunta su ku nos tur mester a hunta ku zete koko dia nos tabata chikitu. Anto nos ta tin masha rabia riba e kos ei, pasobra ora bo bai bo ta hole zete koko riba muchanan na skol, anto muchanan na skol tabata tenta bo. Pero mi tata por ehèmpel tabata gusta e olor di zete koko ei. Ora mi mama traha zete koko no, ta brasa ta brasa mi mama kada bes ku nos un por a komprondé. Pero tur dos ta medisinal ku por usa. Ok, ok. Awor, un hende ku tin kanser, e CBD olie e ta yuda òf e ta, laga mi bisa asina, alargá e proseso òf e ta aliviá e doló? E ta hopi be e ta aliviá e doló. Anto pa kanser lo mi konsehá CBD olie pa bo tin un hoge dosering di CBD olie, pero ta p'esei lo ta hopi bon pa medicinale cannabis wòrdu ku e bai dor ku nos por nos por tin CBD medicinale cannabis tambe aki na Kòrsou ku bo por duna hendenan tur dos. Bo tin CBD olie plus bo tin medicinale cannabis, bo mes ta bai wak ki porsentahe bo ta dunele. Ok. Ok, aki nan Johnny Bishop ta puntra ki haltu, kon haltu bo por bai ku e THC? Sí, sí. Tin men nan ta bai tin, nan ta bai te hasta 10%, 10% ta un dje porsentahenan bastante haltu ku bo por pone. Ok, 10%. Anto, esei, esei ta legal na Kòrsou of, of no? Ainda no. Medicinale cannabis ainda no ta legal. Wak, si ku hopi hende a trahe ilegal. Dus ta ta wòrdu bende ilegal bou di mesa, hendenan ku tin problema ku ku kanser, ku kuseinan. Pero bo sa kiko ta pasa ora bo bende asina, bo no sa Ki influencia tin pasobra bo mes no por, bo mes no sa cuanto THC bo tin aden. Pasobra e marihuana ta hopi pa bo bai high. Ke men bo tabata hendenan malu na kama ku ta kuminsá hasi hopi kos straño ku hendenan no por komprondé. Tgesta ku un persona asina e bira mas malu, nan no por geef e op pasobra ta ilegal e ta wòrdu hasí. Ok, ok. Pero kuantu tempu Dina ta pensa ku e kos aki ta bai dura promé ku nan legalis'é na Kòrsou? Bon, mi ta spera, mi ta spera asina ku tin un gobièrnu nobo ku esaki lo wòrdu kohé otra bes pa e por pa e por pa e por wòrdu legalisá. Nos a kuminsá ku henter e voorbereiding promé ku Aruba. Na sierto momento hendenan den den gobièrnu mes a wanta e kos akinan anto ku e no a ku e no a sosodé. Hopi jammer. Ok, ok. Pero ya, nos no ta spera speransa, toch? Nunca. Yega, yega nos tin ku yega, Dina. Yega nos tin ku yega. Vroeg of laat. Abli? Si, awo, ta yega nos tin ku yega. Vroeg of laat ta yega nos tin ku yega. Nos tin ku yega, nos tin ku yega. Sí. Awo Dina, e e um, CB olie, e CBD olie ei, e ta bon pa reuma, m'a komprondé? Sí, e ta hopi bon pa pa reuma, e ta baha prinsipalmente e dolónan di reuma, anto e ta yuda kita inflamashonnan ku tin Inflamashonnan ku tin e ta yuda kita esei hopi bon. Hopi hende ku ta tin doló ku no por a kana, nan kuminsá tuma nan drùpels ei, ta bèl nan ta bèl bisa kon awor nan por kana, dolónan a kita. Dus eigentlik e ta yuda hopi bon pa pa dolónan. Akinanan Tomasa Tomasa ta skibi, Awor ki hopi ta riglet susi no ta den gobièrnu. Sí. Ja. Ja, ja, en gobierno ja. Ora ki lo otro tin ku neem over pa bai pa traha di bes. Sí, sí. Awo, aki nan Poppy, Poppy Neumann ta bisa, Dina, kiko ta mas mihó, un pitu of usa e CBD olie? Bon, si bo usa e pitu aki na Kòrsou, bo sa ke ta ilegal. Wak, laga mi bisa asina kinan, ami no ta duna un oordeel pa loke ta trata bon òf malu. Paso tur hende ta liber pa nan hasi loke nan ke. Si bo ta sinti ku un pitu e por yuda bo pa bo por relahá òf ta yuda bo pa bo ta mas tin mas brio, bo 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 traha bo bo sabel bo bo traha bo cosa mas mihó, pa mi e ta ok. Mi úniko problema ta ku den e ku muchanan promé ku diesocho aña, WHO, World Health Organization, ta bisa ora ku muchanan promé ku diesocho aña usa marihuana, esaki por daña nan partinan di nan selebre forever. En esei ta mi problema, ku tin hopi mucha yòn ta usa pitu, anto ku ta haña problemanan di di siñamentu, problemanan emoshonal, problemanan den famia, anto bo ta mira e kos aki hopi ta pasa. Anto esei sí mi ta tin mi oordeel pa sòru pa muchanan promé ku diesocho aña ta goed ingelicht pa sa kiko ta e konsekuenshanan ora ku nan mester usa marihuana. Pasobra ta marihuana so nan ta usa. Nan ta kuminsá ku marihuana, anto ta bai na sierto tablètanan, sierto kosnan ku ta hopi mas èrg. Nos mes a mira riba riba internet ki eigentlik sa pasa muchanan yòn. Anto anto hopi be mayornan mes ku ta hopi strèng ku nos ku nan muchanan, tòg ora ku nan sali nan ta haña nan den konekshon ku ku marihuana, ku ku eseinan. Anto nan mester ta bon informá na kas, bon a yuda pa nan no kai den problemanan di marihuana ku otro otro ku pitonan ku pitu. Awo awo Dina Dina sa ku akinan na Hulanda pitu ta legal. Marihuana ta legal, esta weed. Awo Atrobe, manera Dina cabe bisa, ta depende leeftijd, anto akinan na Hulanda fe na yong, mucha yongnan, mi ke menti ora fe ku diestres, dieskuater aña, ya kaba nan ta dal nan pitu. Awo, kiko kiko ta di mas? Un hende ku ta dal pitu tur dia, e ta bon òf e ta malu? Ah, mi ta papiando aki di Hulanda, eh? Sí, sí. Bo sa, eigenlijk ami no por, mi no ke duna un oordeel over di esei, pasobra mi no sa kiko ta e historia, kiko ta dikon e persona ta ta huma su marihuana i kuantu e ta hunta huma pa dia. Bo kuminsá un hende por ta konstantemente high, pero un hende por ta dal su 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 un sigaria un be pa dia pa e por cope ku henter e situashon di e mundu. Ta p'esei ta hopi difísil pa bo spreek uit Bo bo sa kon bo spreek uit un mening siendo ku den un pais algu ta legal. E ta bira masha difísil. Ami ta focus riba muchanan. Mi ta fo ta p'esei mi ta kontentu ku na Kòrsou nan no a pasa e e cannabis ku no ta ku no ta medisinal, ku nan no a pasa e recreativo cannabis pa bo por bo por wanta tòg e e parti aki un tiki afó. Hendenan ku ta huma ta huma di mes. Nan sa presis unda nan tin ku bai pa nan haña e e pa nan haña lokual ku nan tin mester. Pero pa bo bira un pais ku esaki ta bira e e koffiehuis kaminda bo ta bin Kòrsou pa bo haña eigentlik bo recreativo cannabis, mi ta kere ku nos por pone Kòrsou komo destinashon di un health un health lugá ku bo ta haña bo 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 kurashon, mi ta mi ta mi ta mas voor pa nos tin un lugá kaminda bo por haña bo bo health. Anto esei bo por haña bo medisinale cannabis, bo por haña bo yerbanan, bo por haña bo bo formanan pa bo pa bo ta salú. Anto esei mi ta voor, mas ku eigenlijk e recreatieve cannabis, pero mi ta laga esei nin kada hende su su bisa su mes Eskoho, konsenshi. eskoho. Su eskoho, Eskoho, si. exactamente. Ok, ok. Pe, dus, ke men si ban bisa e hende su eskoho ku tur dia, manera e hende ku ta gusta huma su sigaria tur dia, pero tur dia e ta dal su pitu, esei a lo largo e tin su konsekuensia kuné tòg. Pasobra e ta te te. Exactamente, tin su consecuencia. Anto bo tin Anto cu carga eina bo consecuencia ora. Anto einana ora bo ta bin haña cu en berdad manera Johnny Bishop ta bisa, bo por bin haña bo na edad yong, bo ta bira impotente. Ta un di un dje factornan. Ok. Exactamente. Anto p'esei tin hulpverlening, tin loganan ku bo por bai, ku bo por yuda, bo sa kon pa bo por bira clean atrobe. Ok, akinanan Jenny Kraaienhof ta bisa, Wak, ami af en toe mi ta haña MS pashènt ku ta huz'é, huza, cannabisolie pa ontspanning. Dat is niet erg. Ja, e trobe ta e parti medisinal. Sí, exactamente. Ok, akinanan Ivo Joseph Line ta bisa pakiko e CBD olie por yuda. Nos a kaba e menshoná un kantidat awor ei, pero. Sí, nos a menshoná dor ke tin e cannabidiol, te actieve stof ku tin den e den e flor ku blachinan. Anto e actieve stoffen e ta worde reconoce door di e celnan di nos curpa, pasobra nos tambe tin den diferente organonan, nos tin e endocannabinoide systeem cu ta kom overeen cu e cannabidiol, anto p'esey e ta yuda por ehempel pa dolor di cabes, e ta yuda pa dolor di di artritis, e ta pa yuda pa presion, pa hopi cos bo por usa bo bo CBD olie. Ok, ok. Mi kier a mustra aki nanan Isberta Engelhardt, el a skibi un, un pida largu. Waar kan de medicinale cannabis bij helpen? Er wordt volop onderzoek gedaan naar cannabisolie. Er worden meer onderzoeken gedaan naar CBD dan THC. Omdat THC geen legale stof is en er daarom moeilijk subsidies voor de onderzoeken te krijgen zijn. Tot nu toe kan geconcludeerd worden dat veel wetenschappers enthousiast zijn naar CBD. Echter is er vandaag de, vandaag de dag nog te weinig onderzoek gedaan naar CBD. En dan mogen de wetenschappen hier nog geen harde conclusie, conclusies trekken. Ja, ja. Esaki ta di nos Betty, Betty. Betty bini ku un lang speech. Sí, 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 sí. Bon, en bèrdat, CBD olie a kue mundu kompleto. Bo bisa na Europa esaki ta wòrdu bendí masha, masha bon mes, CBD olie. Akinan tambe dor kende nan tin ora ku nan us'é, nan ta sinti e eksperensha, nan ta mira e kambionan. Anto, tempu lo mustra. Tempu lo mustra, ami ta hecht waarde na tur dos, pasobra e e e CBD olie ta traha hopi bon door dje cannabidiol, pero ora bo tin e medicinale cannabis, kaminda bo tin e tetrahydrocannabidiol, ku ta e parti ku ta traha mas riba bo hersens, no ta e ta traha mas ariba den bo kabes, ta p'esei nan ta bira high, pero ora bo pone e dosering ku bo tin, bo mes por bo mes por schuif e pa bo por pa bo por yuda hende kuné. Esei mi por rospondé riba, pero ta onderzoeknan ku mester sigui wòrdu hasí pa nos por haña mas kontesta. Ok, ok. Anto ke men e ora ei, Dina, aki nanan Ivo ta bisa serka Dina Vere so por kumpra e e olie aki of tin mas kaminda ku por kumpr'é? I ke men na Kòrsou. Sí. Sí, tin mas caminda cu bo cumpra e CBD olie. Boticanan awor akinan ta mi ta mi ta mi ta manda mi CBD olie na cierto boticanan, pero tin boticanan cu ta tin nan mes marca di di CBD olie door cu el a bira un supplement awor akinan hopi loga mas por bende e CBD olie. Pero como e tata e prome camin cu CBD olie legal aki na Corsou, bo tin hende nan tin hopi confiansa cu e marcanan cu mi tin ta hopi bon, anteori nan ta nan ta busca esey camin. Ta un producto cu mi tin tur ora pasobra ta vooral den e temporada ora cu nan di covid caminda hendenan ta bira hopi hansha, nan no por drumi, un un CBD olie ta yuda nan hopi bon pa nan por relaha. Ok, awor um, um, Dina, eh, aki na Yadira ta puntra si un hende ku asma e ta aliviá e persona ku uh, ta un asma pashènt? Bo sa mi tin ku wak esei. Eigenlijk mi no a traha kasi ku um, asma um, pa pa hendenan ku tin. Mi mi tin ku wak esei kon e ta bai traha riba e sistema ei. Esei mi tin ku mi tin onderzoek. Si mi haña su su info mi por dun'é e e kontesta aki personal, pero na mi por duna bo un kontesta bon dje esei pasobra ègt mi no a traha pa ku esei pa hendenan ku esei. Sí, ya ku ta bida di hende ke men nos mester ta sigur di no remedinan natural ku nos ta avisá nos nos hendenan kuné. Sigur sigur mi ta komprendé Dina 100%. Sí, sí. Sí, no. Sí. Awo, Dina, mi tin un pregunta. Aki nan un persona a yama mi awe, anto e di ku mi si mi por a puntra Dina. E tin konstant un doló na su sei, foral ora ke bebe, anto ke kome pika, e ta haña doló. Kiko e por hasi? Promé ke promé ke bai dòkter, sí. Promé lo gasta den kome pika, pika ta mester. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra kada hende ta un tipo di persona. Pa tin hende pika ta bon, pa tin hende pika no ta bon. Si bo wak den e sistema di Ayurveda, bo tin vata, pita ku kapha. Un vata ta un ta hendenan ku ta mas bisa mas airu, mas traha ku nan mente. Pita ta hendenan ku ta bin dilanti fuerte. Vata ta hendenan eigenlijk mas rustig ku ta trese pas den tur kos. Pero tambe kada un un dje gruponan di persona Tin kos ku nan ta bai ku nan i tin kos ku no ta bai ku nan. Por ehèmpel, p'esei bo ta bisa lechi ta bon, lechi ta bon pa sierto hende, lechi no ta bon pa otro hende. Ke men bo tin ku wak ki konstelashon di kurpa bo ta i a base di esei pas bo kuminda pa bo keda den balanse. Na sierto momento si un persona ta kome pika ya por ta henter e parti di su tripa e por ta inflamá. Anto kada be ku e mester kome algu ku tin pika den e ta rup op e E ta roep op e e e sentimentonan, e ta inflamá bèk trobe. Ke men bo tin ku laga chèk ta kiko ta pasando na e parti einan, anto ami lo bisa wak bo sistema, bo ta haña tin be preguntanan riba internet ku bo wak ken bo ta, bo ta pita, vata òf kafa, anto a base di esei bo ta wak ku pita ku pika ta bai ku bo i esei no ta bai ku bo. Tin kos ku bo tin ku stòp gewoon pa bo por kome. Ami por ehèmpel, kosnan ku ta hopi gekruid, nan ta inflamá mi mesora. Ora ku mi kome, mi sa kiko ta bai pasa, anto mi ta tuma e konsekuensha. Ah, wel, sí. Bo sa, bo sa kuantu or, bo sa mesora kuantu or tin, Dina. Mi mes sa kiko mi hasi. Chukulati, por ehèmpel, ta duna mi hopi doló di kabes. Tin dia mi ta kome un refi kompletamente, wanta mi doló di kabes, pasobra mi sa ku e no ta bai ku mi. Ah, ya. Ok, ok. Ke men òf bo ta lag'é para òf bo ta soportá bo doló di kabes. Asina. Ok. Awel, Dina, aki Nana Magali ta hasi un bon pregunta. Kiko ta e ingredientenan ku mester tin riba e label ora bo kumpra un produkto di CBD? Sí. Sí, mas parti ora mi a mira un un prenchi, mi a mira un potret, anto e ta e ta bisa CBD plus, ke men e tin e tin CBA, CB1, e tin mas dje actieve stoffennan aden, pero si bo wak CBD riba dje, bo sa ku ta un produkto di un CBD olie. Hopi be ami ta buska e markanan riba internet, anto mi ta bai wak kiko e hendenan ta bisa, mi ta mi ta bisa esei ta un marka bon, pero mi ta tuma hopi informashon e ora ei kiko nan ta, kon nan ta screen e E CBD olie paso tin tin marca berdad cu nan mester a roep terug paso ora cu nan bay find out cu nan haci e testennan e no tin aden loke e e producto ta bisa. E men bo tin cu find out y busca un bon marca ante bon marca bo por hañe hopi be via di informacionnan cu bo ta haña ora nan ta screen e producto. Pero nan sa yama CBD olie terug paso cu ora bo ta un producto cu ta bende bon e ta duna bo un ganancia. Anto ora bo bo haña un produkto barata, bo ta mira einan, einan ta para CBD, ta para e CBD olie ei. Anto Sí. nan ta para cannabis of cannabas ta para einan, pero en todo caso asina bo ta mira cu ta un CBD olie. Semper busca un bon marca. Ok, ke me anto un bon marca, esei ke pre e prijs tambe ta hopi bia caro, of no? E pre e prijs por ta un tiki mas haltu. E prijs por tin pasobra ta kada batch ku nan manda, nan ta hasi henter e proseso ei pa find out ku tur kos ta na orde promé ku eigenlijk nan saka un batch nobo. Ok, ok. Aki nan atrobe Betty ta bisa CBD ta Den investigashon ainda di loko na Boneiru di e ta kita kanser. Awor si ku asuntu covid nan, nan ta ketu. Nan no no ta na grita cannabis ta kita covid 19 na e zeta ni na e yerba. No. No, pasobra esei ta e punto, no? E por, laga nos bisa, e CBD olie e por yuda calma hende, e por yuda doló, pero e no ta cura. E ta un, cuando bo un supplement, un supplement nos no por papia over di curamento. E por yuda, anto te ainda bisa wel cua yerba, bo no tin un un yerba ta bisa esaki ta cura e covid. Bo no por bis'é mes, pasobra bo no por claim. Bo por bisa wel pa pa covid bo tin problemanan ku bo ta kuminsá kuné ku garganta. Aki nos tin por ehèmpel rais di watapana shimaron, rais di di basora kòrá, rais di flaira, hòr kuné mas tantu posibel pa bo haña pa bo haña alivio, anto hòr kuné kayente pa e pa e covid haña chèns di e virus haña chèns di no bai mas pa paden den bo pulmonnan. No, si bo tin problema ku halamentu di rosea, buska eucalyptus, pone esensiële olie aden, pasa un paña riba bo kabes, inhal'é. Antes esei mi ta duna di eksperensha di hendenan ku tin covid, ku tin problema, kosnan ku bo por duna nan pa yuda nan pasa e e momentunan òf e dianan di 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 malesa ei. Si nan ta si nan ta tosa, mi ta siña nan kon nan ta traha ku aloe un stropi pa nan por bebe. Kua ta yerba nan por nan por usa pa nan por ora nan ta tosa. Kua ta yerba nan por yuda nan usa nan sistema di defensa. Dus asina mi ta duna nan henter un pakete. Ku e nan hasi buska nan ta bin buska nan pakete pa yuda nan i si nan tin nan CBD olie nan por tuma esei. Pero mi no ta bisa un hende ku mi tin yerba aki pa kura bo no bai por ehèmpel vakuna asina mi no ta drenta den e parti ei pero mi ta yuda bo si pa bo overkom e e problemanan ku bo ta sinti e malestarnan bo ta sinti malestarnan fuerte ainda nan ta sinti. Ok, awo pero Dina awo ta den ongeveer na Kòrsou den ki prijsklasse ta kosta un CBD olie? Bon, un CBD olie ta kosta bo por kuminsá di 45 florin, 70 florin, kòrda bon ta un ta 340 druppel bo ta haña den un bòter di di 10 millimeter. Ke men bo por bai sigur mas ku un luna kuné. E ta e ta kosta 60, 70 florin. Pasobra laga nos bisa ora bo import'é di Europa bo bo ta ku la pasa ke ta ke ta kosta la mester kosta 30 euro ya akinan e ta bira 60 florin plus vracht kostenan. Ta p'esei e e prijs na Kòrsou ta un tiki mas ta mas haltu. Pasobra tin e verschil den euro ku florin. M'a komprendé. Ja, uiteraard, uiteraard. Awo, e CBD olie, Dina, e ta yuda un hende ku su su hansha, su ansiedat? E ta trankilis'é? Ta yuda hopi. Ta yuda hopi. CBD olie ta yuda ègt hopi. Hendenan ku no por drumi, hendenan ku tin ansha. Por ehèmpel awor ku e ansha di e ansha di di e covid, hende grandinan ku ku no ta mira nan yunan, hende grandinan no por sali mas manera nan ke, hopi ansha, bo sa bo sa Rita hopi hende ta yega akinan ku ansha, grandinan ta ansha nan tin, anto ora bo ta duna nan si nan por bo ta duna nan CBD olie, hopi be pa hendenan riba 60 mi ta mi ta Mi ta baha e prijs pa nan por cumprele, anto mi ta duna nan por ehempel yerbanan di relax, yerbanan di sorsaka, ora cu nan tin hopi spanto mi ta duna nan nuebe dia largo y negoshi maron bebe. Dios henter e aña di covid aki Andrita mi a traha masha duro pa haña yerbanan cu mi sa cu por yuda hendenan overcome e e e e malesanan ku nan ta sinti. Anto ora ku nan nos tin hopi kasonan di ku hendenan ku ta bira malu, nos tin hendenan ku hopi hendenan ta bai hospital, pero hopi hendenan ku ta pasa na kas ku nan ta bebiendo nan yerbanan, anto despues nan ta duna testimonio kon e yerbanan a yuda nan pa nan overkom e e malesanan ku nan ta sinti. Ja, ja, ja. Oké. Awo, Dina, ya ku Dina ta papia over di e corona, djis kiko Dina por konsehá nos hendenan ku na mi bisa no pa skapa di e corona, ma protehá bo mes kontra e corona, kon di subi bo immuunsysteem. Sí. Fuera Sí, di e, bo e sistema vitamina C. inmunológico. Sí, Sí, correcto. exactamente, lamunchi, sí, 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 lamunchi por ehempel, anto na Hulanda por ehempel nos bisa, aki na Kòrsou mi ta bisa nan yerbe hole, moringa, uña de gato pa subi nan sistema di defensa, nan sistema inmunológiko, pero por ehempel la pasa na Hulanda ku no por haña uña de gato usa paardebloem, groene thee ku kamele. E tresnan aki huntu ta yuda subi bo sistema inmunológiko hopi hopi fuerte. Anto en bèrdat nos mester sòru No solamente pa covid, pero nos mester bay sòru nos kurpa mas mihó, pasobra nos no sa kuantu, nunka un hende por a pensa ku nos por haña nos ku un virus asina kinan. Ke men nos tin ku bay sòru pa nos sistema inmunológiko ta fuerte, pa nos por sobrebibí e e kosnan ku por yega na nos na nos porta. Anto nos mester sòru pa nos sistema inmunológiko ta bon. Anto e yerbanan ei nos por traha ku nan. Ok, ok, so eigenlijk ami semper ami ta usa e lamunchi gember, e lamunchi gember, anto aparte di esei mi ta zorg pa un hoge dosering di vitamina C, anto plus vitamina D Dri ku zink. Sí, zink, ya. Ya, ya. En bèrdat, Rita, eseinan ta kosnan ku por yuda nos tene nos sistema inmunológiko hopi haltu, ku bo hañ'é mes, bo no ta hañ'é dje duru ei, pero e e por yuda bo wanta e e e shòk ku e kurpa ta haña. Sigur, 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 sigur. Ami ta esei, ta esei ami, ami tambe ta kere. Anto Dina, mi ta, mi ta tuma e tribilidat di hasi Dina e pregunta aki. Mi sa ku ta un pregunta personal, pero ta si Dina ke, Dina ta kontestá. Dina ta bai vakuná? Rita, mi tabata Sí, un mi dje ta promé stout. personanan. Nan mi Dina sa, ta ta Rita, mi tabata un dje promé personanan ku a vakuná. Mi a vakuná komo un dje promé personanan. Wèl, hende nan a zundra mi di tur sorte manera, tur sorte manera hende nan a kaba ku mi, pero mi ta tin mi motibunan. Pasobra Rita, mi ta traha ku hende, hende malunan ku tin covid ku yega bo no sa. Maske ku nos tin un glas dilanti, mi tin shete trahadó akinan ku mi tin ku sòru pa nada no pasa nan. Anto mi a duna nan un voorbeeld ku mi no tin un remedi, un yerba pa bisa bo no por hañ'é. Mi tin yerbanan si bo hañ'ele e por yuda bo. Pero un dje formanan ku mi ta mira ku ami por traha mas mihó, no mas protehá ta ku mi ku mi vakuná, ke men mi a vakuná e promé dia Rita, pasobra nan a pidi mi ta un influencer, mi a vakuná e promé dia, anto mi a vakuná tur dos be, esei ta duna mi e oportunidat pa mi por traha Mas mas mihó. Tambe mi mi personal ta vakuná ku nos por yuda hende ora nos yega nan yega akinan ku nan tin ménos miedu. Anto tambe Rita mi ta den un edat ku kaminda bisa wèl si mi no tabata tras asina akinan mi por bai den mi kam kas sòru pa mi haña mi kosnan no sali ke men mi por protehá mi asina pero ainda mi ta traha ainda mi tin hopi kos mas ku mi ke hasi anteori esei a pone mi ku mi a vakuná Komo dje proménan, Rita ende nan a kaba ku mi, nan a zundra mi tur sorte manera, pasobra ora ku mi a kaba di vakuná Rita, ora mi a bai lanta mi kabes a bira un tiki, anto un médiko a wak ku mi preshon tabata haltu, tur kos ku mi tabata bon, anto nan e nan a eigentlik ofresé mi un ròlstul. Awor ora ku mi ta bai Merka, mi ta pidi un ròlstul, pasobra un ròlstul bo ta yega mesora ku ami no a mir'é komo un problema. Ora ku mi a sali pafó ku mi tabata riba mi ròlstul, un dje para un dje nenei a saka mi potrèt, anto e kos a bai viral, nan a bisa Dina a bira malu, Dina ta hopi malu, masha kos mes nan a papia di mi Rita. Pero ata mi aki hopi bon, mi a tuma e desishon ei pa mi, pasobra mi sa dikon mi a tuma e desishon ei. Anto mi ta kere ku kada hende Ta hopi kada hende a informá nan mes awor akinan, anto kada hende ta tuma nan desishon kiko nan ke hasi. Pero esei tabata mi motivashon ku mi a ku mi a tuma mi vaksin pasobra mi mi ta traha den e den e bisa wèl un hende ku yega serka mi bo no sa ke tin covid ke no bisa bo. Bo komprendé? Maske mi tin mi mondkapje en bo no sa ku bo tin, bo ta, bo, maske kuantu bo ta limpia tur kos, bo no sa. Anto mi tambe tin mi, mi personal ku ta traha esaki, anto kuminsamentu nan ta tin hopi miedu, anto pa nos no, no sera, pa nos por sigui duna nos lo máksimo, nos a, nos a, nos a reuní masha hopi mes Spreek uit, kada hende spreek uit, te nos a desidí ku nos tur ta vakuná pa nos por duna e mihó yudansa posibel. Anto Dina Veras a bai komo e promé. Awo Dina, si Dina a vakuná no, dikon Dina ta keda bisti mondkapje? Dikon Dina no ta kere, ounke Dina a vakuná, Dina por haña tòg e covid? Sí, sí. No, loke dikon nan ta bisa pasobra por ta ku bo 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 vakuná tòg nan tabata bisa ku bo por haña tòg e covid ei pero no den un forma den un forma duru. Pero bo tin hende ku laga nos bisa ku sí ta ku sí no tin anto ku bo por pas'é na over na dje. Anto ku e hende persoon, e persona ei sí por haña problemanan grandi. Ta p'esei eigenlijk, pero na sierto momento den un den un grupo, pasobra ora nos tur kabe vakuná, nos por sinta ku otro sin mondkapje, nos por ta mas hopi mas liber pa nos por ta huntu ku otro. Pero pa pa un ora un hende bin kumpra kos serka nos, ta hopi difísil pa mi bis'é, bo sa kiko mi ta vakuná, pero uit respèt nos ta bisti nos nos mondkapjesnan ora ku nos ta atendé ku ku hendenan. Ke men Dina eigenlijk e corona, e covid, nos tin ku mir'el e manera un sorto di griep e ta, pero un griep agresivo. Bon, e ta un virus, no? Bo e ta un virus, e ta un virus ku tin, e ta un virus ku por mata bo, esei ta e kos. Un virus eigenlijk den, Sí, sí, un virus eigenlijk, un virus gewoon, un griepvirus, un griepvirus, bisa wel den un siman ya e griep a bai kaba. No, bo por tuma, sea bo ta tuma un hoestdrankje, bo ta tuma, bo ta tuma un, un kosnan pa hòr, normal, e virus ta bai den un siman pa dies dia. Pero seka e e e virus aki, e coronavirus, bo ta haña ku e por e ta asina agresief ku e por drenta den un par di dia, pasa den bo garganta, bai na bo pulmon, anto e echo ta ku e por mata bo. Esei ta e kos. Anto awor aki nan bisa wèl ya den e dia, mi ta kere nos a yega na 84 morto na Kòrsou kaba, ku ta un persentahe bastante haltu si bo wak e porsentsgewijs, mi ke ku nos ta para awor aki na number un di mundu pa loke ta ta procentsgewijs di di morto, paso bo tin wak bo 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 kantidat di hendenan ku bo ta, anto esei ta e problema. Anto no solamente ora ku ora bo kabe haña covid, e hendenan ka haña hopi duru ku nan ta keda ku problemanan pa bastante tempu. Tin hende ta bira bo mesora pero tin hende ta keda ku bastante bastante problema. P'esei ami ta mir'é mas tantu mas erg ku gewoon griep. Awo, awo Dina, Dina ta kere um, berdad, manera bo ta mira riba nieuws, bo ta mira riba nieuws, noticia, den social media anto, in het algemeen, ku tin, ku tin hende ku a fayece despues di a tuma e vacuna. Dina ta kere e verhaal ei of no? Anto kiko por ta e reden? Sí, sí. Ta p'esei nan tin un bisa wel un tantu persentahe ku nan ta bisa ku e ku e e bisa wel e e e e vaksin ta yuda, pero segun mi ku no tin mortonan ka kai. Pasobra bo tin hopi tegen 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 bisa wel argumentatienan, tin be bo no por find out kiko ta e bron, ke men e ta un punto dificil pasobra bo tin dos banda no ku eigenlijk awor aki nan ta bringa otro vacuna of no vacuna. Akinanan Cristina, Cristina mi amor kon ta? Akinanan Cristina ta bisa immuunsysteem a disparse. Un pregunta no, pasobra antes no tabata tabata tin tantu pantomina asina. Sí, ku mi no ta komprendé esei. Ya, mi ta kere e lo um, reakshoná atrobe riba dje spesifiká mas mihó. Ke men, Sí. eh, eh, Dina, Dina Sí. mes ta kere ku um, e hendenan ku a vakuná, um, si nan fayesé no ta, no ta dor di e vakuna, sino otro kos. Sí. Sí, hopi be bo ta haña ku nan ta bisa ku ta otro kos esei òf ku hende bisa despues un siman, dos siman bo ta tende ke nan fayesé, anto ora ku bo wak e e medische verklaringnan e ta bini ku e ta bini ku la pasa e persona a haña bisa un tipo trombose pero ta un persona ku tabata gordo kaba ku ta tin problema. E ta difísil pa mi por duna un bon antwoord riba esaki. E ta difícil. Pasobra bo tin ku ègt bo tin ku hasi bè un bon estudio pa bo sa getallennan. Pone un hende ku eigenlijk a a a a repasá tur e getallennan, por ehempel manera Dòkter Semper, e personanan bisa professor Duits na na Kòrsou, tendenan ku por duna eigenlijk un bon un bon bisa wel antwoord riba sifrasnan ku tin mundialmente. Dina, Akinan Jenny Kraaienhof ta bisa virus no tin cura p'e. Bon, ta depende ki tipo di virus, no? Bo tin diferente virus. Un griepvirus, pasobra bo por haña un, bo por haña por ehempel un verkoud door di un bacteriële aandoening, bo por haña tambe un verkoud door di un virus, anto ke ta bin djafó. E ta bin djafó, anto ta un griepvirus esei ta. Ta p'esei nan ta hasi e griepprikkennan, pero naturalmente un griepvirus bo ta, bo ta, bo ta, bo ta rekuperá di dje. Pero e Covid aki tambe bo por recuperá di dje, tene ta keda bon, pero tin ta tin ta fayesé of hopi a fayesé. Ok, ok. Aki nana, Cristina bolbe bin bek Dina, e ta bisa antes tabata tin hopi ziekte y no tabata tin medicina. Nan a biba masha largu ta con bini. Sí. Sí. Sí, pues hendenan Pero ya, tabata fuerte. Ta biba, No nan ta biba mas lubida. salú, no? Sí, pero no lubida ku ku aki na Kòrsou mes temporada di mi welanan ta tin kabouter. Kabouter tambe tabata un dje bisa Spanish flu, nos a bisa kabouter, ku a ataká hendenan, anto ku tabata pega masha, masha duru mes. Mira ki hendenan tabata De ora e nan bisa bel nan bai schijn dood. Nan ta hinka nan den kaha asina mes. Dal e e kaha sera ku klabu. Hende ta bati di paden. Dera nan ta bai dere. Tin malesanan tambe ku tabata malesanan basta fuerte. Pero laga nos bisa nos grandinan tabata kome bon. Nan tabata kome kuminda di tera. Nan tabata no tabata inmunologiko, pero nan tabata fuerte. Muhénan ku te te na bisa 80 aña nan ta nan ta ègt duru. Hende hòmbernan te na 90 aña ainda nan por traha yu. Kende tabata hendenan fuerte dor ku nan tabata kome kuminda bonnan di tera, pampuna, kònkòmber, kadushi, Tur e kumindanan aki ta kuminda di tera, papaya, ta kumindanan fuerte ku tabata hasi nos hendenan hopi fuerte ku nan por a resistí hopi malesa. Ok, awor ta esei, nan ta tin bon resistensia. Bon resistensia. Sí. Ta esei, ta esei ta e kos. Anto esei nos, nos ku tempu nos a bin pèrdè esei. Ta p'esei, ta p'esei e kos aki ta dal nos duro pasobra nos no, nos no tin Nos tin un, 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 un muraya pa bai kontra dje. Nos ta pará bloot. Exactamente. Sí, exactamente. So, antes, por ehempel, bo tabata konosé e forma di bo ta kome na kas. Awor aki, awor aki nan rònt mundu ta junk food. Atardi ta junk food ta kome, muchanan ta kome junk food. Limonadanan asina grandi, muchanan chikitu ku ta bebe kosnan di ku kleurstof aden. E kumindanan ku nos ta ku nos ta importá, hopi bes nan ta genétikamente modifiká. Te men tin asina tantu kos ku a sosodé ku nos kuminda, nos sistema di bida, strès ku nos ta biba den, ku nos sistema inmunológiko a baha hopi. Ki mishi un dòkter fei fei 25 òf 30 aña ta bisa un hende muhé ta den e ta den menopousa. I nos hopi nos grandi no konosé koi mes, pasobra nan tabata hopi fuerte. Pero nos, en bèrdat, dor di e sistema ku nos ta biba, a swak nos af hopi. Anto ora ki nan ta un tòl ku nos ta paga p'e. Ok. Pero no ta lat, nos mester bai sòru nos sistema inmunológiko, sòru nos sistema. Anto, ami a kuminsá hopi trempan, mi a kuminsá p'e 1987, mi a kuminsá studia esaki, Ma ma volg mi grandinan, ma mira kon fuerte nan ta ta, anto awor aki mi tambe ku 82 aña mi por bisa bo por ziet er goed uit usando bo kosnan di tera. Sigur sigur. Ke men atrobe Dina bolbiendo bek e CBD olie no ta yuda of alivia si bo tin e corona bij wijze van spreken? E por yuda bo pa, e por yuda bo por ehèmpel pa e dolónan ku bo tin, e por yuda bo un tiki ku e steke ferkoud, eseinan, pero mi no ta kere ke CBD olie so ta yuda bo bisa bèl bira bon mesora òf ku bo no ta haña e e e covid. Mi no ta pensa esei. Ok, ok. Dus atrobe Dina, Dina ta pensa ku e CBD olie ta mas medisinal, anto e e wiet. E cheiba, e pitu of e marihuana kon ku bo ke yam'ele einana, esei e parti ei e no ta kai medisinal, anto si bo tine bo us'é dimas, no, e bo us'é dimas e ta e ta hasi bo bo kurpa daño. E ta hasi problema, e ta hasi problema ku bo kurpa, si, e ta hasi problema ku bo kurpa bo hasié dimas, sigur ku si. Esei no tin no tin duda over di dje. E recreativo cannabis semper e ta tei, tin hopi hende ta us'é, mas hende ku nos ta pensa ta us'é, por ehempel djis un tiki mente pa nan haña forsa, pero tin hende ku ta hasi abuso di dje, ku ta haña hopi problema perta den famia, anto ku e ta e por haña su konsekuenshanan despues, sigur ku si. Awor Dina, e e CBO li no, ki Dina ta rekomendá nos hendenan kon pa us'é? Ami ta bisa semper la pasa kuminsá ku un dosering un tiki abou, ku bo no tin hopi problema, bo ta kuminsá ku un dosering un tiki abou, bo ta bisa wèl mi ta kue un mi ta kue un persentahe di dos punto setenta i sinku, anto mi ta bisa mente mi ta tuma un drùpel, atardi mi ta tuma un drùpel, dos drùpel pa dia. Anto si e dos drùpel pa dia nan ta laga bo sinti bon, bo no tin mester subi mas, bo ta keda riba un te dos drùpel pa dia. Pero si bo ta un hende ku tin problema, por ehèmpel, di drumimentu, ya kaba mi ta bisa bo usa tres, dos be tres. Oso bo por bo por yega te diesinku drùpel. Usa usa tres drùpel meinta, tres drùpel atardi. Ke men a base di lokual ku bo ta sinti, bo ta hunga un tiki ku e ku e dosering. Pa bo haña un sterkere dosering pa e keho ku bo tin. Anto, anto bo ta pone e druppel nei bou di bo lenga of riba bo lenga? Of den un glas di awa? Sí, bo ta pone nan bou di bo lenga. Ami mas parla mi ku mi kue mi man asina aki, laat wak mi por hasi asina aki. Ami ta pone mi mi man asina aki, mi ta pone mi man asina aki, anto mi ta druppel aki riba nan. Pasobra bo por mir'é mas fásil kuantu druppel bo a hasi. Asina, manera bo a hasi sera bo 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 moketa, anto mi ta druppel riba e moketa, anto mi ta chup'é. Ah, ok. Ok. Mi ta lag'é pasa bou di mi lenga, mi ta lag'é pasa kue ku skupi, pasobra ya einan kaba e smak pupelanan ta kuminsá traha. Anto kaba mi ta bui'é. Asina mi ta tuma mi CBD olie. Ok, ok. M'a comprende, m'a comprende. Um, aki nanan, um, Ana ta bisa, Ana, mi amor, bonochi. Apenas ora un hende tabata den menopausa, te cu 30 aña nan no tabata mencionele. Motibu di tabu, bergüenza den famia. Anto atrobe, manera um, um, Dina ta bisa, prome na ya Anto hoy en dia hopi hende no sa mes ta kiko ta menopausa. Manera mi ta bisa wel, nos nos hende muhe, nos hende muhenan na na Afrika, bo ta kere ku nan konosé, nan sa kiko ta menopausa? Nan no nan no no ku nan nan ta ignorante, pero nan no tin e loke nos ta yama menopausa. Nan no tin. Sí, o tin rason, o tin rason, pero den e kaso ku mi ta dirigí e forsa ku mi tabata mira e yòngnan kuné, e forsa ku nan nan ta ta traha kuné. I men bo ta mira bisa wèl hendenan ta drumi pasobra nan tin hopi doló nan, òf ku nan ta sinti bèrgwensa di sali pasobra nan ta den forma di menopousa. Ke men mi ta mi ta mi ta atribuí esaki na e forma di di fuerte ku mi ku ku mi ta mira ku hendenan yòn ta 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 i hende grandinan tambe ku te na grandinan tabata hasi trabounan ku ku nos no konosé. En bèrdat e e terminologia ei no tabata tei, pero mi por bisa si ku nos grandinan tabata forsa, tin forsa, trabou ku nan a traha, trabou ku komo katibunan a traha, trabou ku komo nos muhénan a traha, ta trabou nan ta bisa si si nos ta tin ku traha e trabou mi ta kere ku nos no por hali. Dike nos por hali. Oh, ah, wel, ah, wel, sí, sigur, sigur. Pero awa dina ke men e CBD olie aki, no? Nan por us'é tambe manera ora ku bo tin doló i ongesteld? Sí. Sí. Ok. Sí, e ta yuda hopi bon ku problema ku ongesteld. Bo ta kuminsá us'é bisa un par di dia promé ku bo tin e ongesteldheid, anto e ta yuda bo bon pa e dolónan di ongesteld. Sí, e ta yuda bon. M'a komprendé. Ya, shownan, mi ta mirando ku ya, ora ta yega. Asina e dos ora a pasa, Dina. Sí, Ja. sí. Sí, dos ora a pasa. Ku mi por a subi, toch? Pa nos por a papia. Masha, masha contento. Bo sa kon nervioso m'a bira ora mi no por a subi. Pero danki Dios e hombre a yuda mi. Anto ku toch mi por a, mi por a contesta e, e, e bo contestanan. Pa mi ta un placer pa den, ta den bo programa, Rita. Pasobra bo ta duna informacion. Anto Danki, Dina, hende nan ta danki. hopi, hopi informacion. Mi ta gusta bo programanan. Mi ta un fan di bo. Pasobra e ta hopi bon. Ta pica pica, pero hopi hopi bon. No, no, masha, masha, masha danki Dina un bia mas. Anto Dina, bo mes sa portanan di Pika Pika Talk Show semper lo keda habrí pa bo. Si, si bo tin kos pa kompartí ku nos, na modo di papia, un, ya, un descubrimiento di algo medicinal, un openbaring, CBD olie a bira legal. Laga nos sa, bo t'ei un bia mas den, den, den Pika Pika, dus no december ku a pasa, lamentablemente mi no ta tin e suerte di a topa Dina ora mi tabata na Kòrsou, pero bon sa nunka e aña aki ku Dios su poder, sigur sigur. Sí, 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 sí. Hopi bon. Hopi, Dina, hopi mi ke, bon, Rita. Mi mi ta kier a hopi duna contento. Si mi kier a duna Dina e oportunidad pa Dina de, despedi. Anto, um, ja, bisa, bisa un bia mas e parti, e parti moral di um, wiet y um, of uh, cannabis, ke men na Dina, dal bai. Ok, sí. Ok, ok. Sí, ok, ok. Mi ke despedí di e forma aki, ku mi ta hopi kontentu ku e programa aki, ku mi por a duna algun informashon. Tambe mi ke bisa ku mi ta traha hopi duru pa tur lokual ku mi ta papia aki, mi por pone nan online. Muy pronto lo nos tin kursonan di di tur e yerbanan di Kòrsou, more mi por pone nan online ku nos por den forma di kurso, yerbanan pa hende muhé, yerbanan pa hende hòmber, yerbanan pa baby, mi ta trahando hopi duru pa mi por pasa mi konosementu online pa tur hende por haña e konosementu di nos yerbanan di Kòrsou. Anto mi ta hopi agradesido ku mi por tabata den e programa aki. E CBD olie ta esun ku no tin e tetrahydrocannabidiol aden, e no tin e actieve stof aden ku ku por hasi bo malu, pero tin e cannabidiol ku ta yuda bo ku bo problemanan. Bo tin e medicinale cannabis ku eigenlijk tin CBD plus medicinale cannabis aden cu tin e tetrahydrocannabidiol cu bo por bo mes por pone e cantidad y porcentahe cu bo tin mester pa bo malesanan. Anto bo tin e creative of e bo tin e otro sistema caminda si bo ta bira high anto cu nos ta yama weed cu nos ta yama pitu cu nos ta yama jeitu sheiba seiba Sheiba. Dus esey ta Si. Sí, exactamente, exactamente Rita. Esei ta e, e formanan ku, ku nos tin di, um, di marihuana. Ok, ok. Anto eseinan tur ta ilegal. Te ainda no Kòrsou. Sí, te ainda na Kòrsou, sí. Sí. Ok. Dina, mi kier a yama Dina atrobe un bia mas. Masha masha dranki di kurason. Danki un bia mas ku Dina por ta tei den e plataforma di Pika Pika Talk Show. Di kurason un brasa fuerte di mi parti. Anto souiso nos ta keda den kontakto ku otro. Anto shownan, mi kier a despedí di boso awenochi. Danki pa bosonan tur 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 ka kompañá nos awenochi pa e parti informativo, edukativo sin tabú. Anto mi kier a anunsiá boso ku djadumingu awo nos ta bai tin Marjorie Hawkers, anto nos ta ban papia dikon nos tripanan ta importante. Shownan, tripa no ta koe hasi wega kuné. Òf no, Dina? Asina mes, tripa nan mes ta limpi. Eso! Eso! Exactamente, tal vez ei nos grandinan ta bebe purgashi koe pa limpia tripa. Anto tin bo formanan moderno ku bo por usa pa bo hasi pa bo sòru pa bo tripanan ta limpi. Ah wèl, oké anto. Shownan ke men no tele djadumingu awor mitar di ocho nos tin un sita ku Marjorie Hawkins pa nos ban papia di nos tripanan ku ta un kos masha masha importante. Un felis anochi anto te ku djadumingu ku Dios su poner. Corda mi stima bosnan. Doei doei Tina! Mua! Ayo! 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 Pica pica, pica pica. Danki ku boso a sinta mira un otro Pica Pica ku Rita. Pica pica ku Rita, aki no tin protocol, nos a kabi mira. Pica pica ku Rita. Pica pica, pica pica. Pica pica cu Rita, aki no tin protocol, nos a cabi mira. Pica pica cu Rita. Pica pica, pica pica. Danki ku boso a sinta mira un otro Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita.